Ngena kwona ati maabisa ba ugima kaunti-ini ya Meru ni baikinyitie nteere cia Igembe kenda kuritana akari ukoni murimo jwa TB. Bakiaria bai cibitarine ya Nyambene Level 4 muciini wa Maua, maabisa baba baugite murimo uyu nindi jwingi mono wa Meru. Aria bethirite bakiongela na kuuga kaunti ya Meru niyo iyili kwinyilika a Kenya. Ya baria tutarirwe ni mwandiki wetu wa ndeto Dennis Mugendi, maabisa ba nindi ibethirite bakitara akari kwithira bagita kwaliwa riria bona baina bionaniria bia murimo uyu. Ni Meru County ithirite i namba 2, tucinditwe ni Nairobi niuntu bwa murimo juju jwa TB. Mwaka juju, ni turipotete ajie 4200. Iu i namba inene mono, tukithira twi ripoti turi county. Mantu a kumakirwa, iu iri riboti yegie kaunti ya Meru kiri nthiguru ya Kenya, ntetone ciegie murimo jwa kibara ya TB, weja nabio icigone bia kaunti nterene iji cia Igembe iririkana nicio itongeretie na murimo juu, uma butumiritue ni maabisa ba ugima baria bakinyite cibitarine Nyambene Level 4 muciini o Maua na ya Mutuati, kenda kumenyithania mitaratara ya kurwa na juu. Twatega naaja ki sub counties, tukona Igembe North, Igembe South, Igembe Central, bagi contribute mono namba inene kiri numbers iu tukuripoti turi county. Na nikio ntu turi aja narua, twaraniria, tucokaniria mathuganio, nikenda tukomba gwita turi amwe ni ndwene iji ya murimo jwa TB. Dalili cia murimo juu ni ta ciiku? Mtu yeyote ambaye ako na hizo dalili ambazo daktari ameelezea, umekohoa sana zaidi ya wiki 2, unapoteza kilo, unatokwa na jasho sana usiku, ni vizuri uje hapa kwetu uweze kupimiwa. Vipimi vya TB ni bure, havilipishwi. Kuna kipimo ambacho tunaita GeneXpert ambacho ni kipimo cha makohozi. Hii hospitali yetu ya Nyambene iko na hiyo mashine, lab yetu iko na uwezo wa kufanya hicho kipimo, na pia tuko na mashine za kidijitali za X-ray ambazo mtu anaweza kupigwa picha kuangalia kama ana ugonjwa wa TB. TB naju ni mwanya na murimo jwa mukingo, nabo antu barirwe bakameneria bangi niuntu bwa juu ni murimo jurigitawa na jukora buru. Wengine wanasema mtu akishikwa na TB ako na ukimwi. Tungependa kusisitiza kwamba mtu akiwa na TB, TB ni ugonjwa tofauti na ugonjwa wa ukimwi. Na ugonjwa wa TB ni ugonjwa ambao uko na matibabu. Matibabu ya TB, mtu anakumeza dawa kwa miezi 6 na unapona kabisa. Kwa hivyo si vizuri, na tunasikia vibaya sana tunapoona watu wengine wakifa kwa sababu ya ugonjwa wa TB, na pia tumeona wengine wakipooza sababu ya ugonjwa wa TB. Ugonjwa wa TB unaweza athiri viungo vyote vya mwili isipokuwa tu kucha na nywele. Kwa hivyo kuna TB ya macho, kuna TB ya tumbo, kuna TB hata ya ngozi, inaweza athiri kiungo chochote. Kuna TB hata ya mgongo. Kwa hivyo ni vizuri watu waweze kujitokeza na kupimwa mapema ili tuweze kuzuia kuenea kwa huu ugonjwa na aweze kutibiwa kwa mapema kabla ya huu ugonjwa hujaenea ukamdhuru zaidi ama hata akafa. Nthe, ugakwira nau mashinani, kana ukaya cibitari winyiritue zaidi. Iju we wengwa, riria ukumba kuthi wengwa na maguru jaku, nikenda tumba gusave mugongo wetu wa Meru County. Community health volunteers ibaritaga ngugi inthongi mono nontu bwa kwitania na nja kwa nja, bakeeja uritani bukonie mantu ja TB. Dennis Mugendi, Weru TV, cibitarine ya Nyambene Level 4, muciini o Maua, kaunti ya Meru.